2016-imut aningaasanut inatsisissamut siunnersuut saqqummiunneqareermat partiit tamarmik isumaqatiginninniarfigineqarnissaannut aggersarneqarmata Partii Naleraq takkutinngilaq. Aamma taava ullumimut isumaqatiginninniarnermi isumaqatiginninniutissatut nassuiaatissaqarporlu. Piumasagullu tusaaneqanngippata, akuerineqarsinnaanngippata, taava assigiinnarpaa ujaqqamut oqalulluni. Aningaasanut inatsisissamut siunnersuut aggustusip aqqarngani saqqummiunneqarpoq. Partii Naleraq isumaqarpoq aningaasanut inatsisissamut siunnersuut naqinneqareersoq isumaqatiginninniutigineqarsinnaanngitsoq. Aningaasanut inatsit upernaaq aasaq saqqummiukkamiuk oqarpoq namminneq naalakkersuisooqatigiillutik partiit pingasut isumaqatiginninniareerlutik isumaqatigiissutigereerlugulu qanoq isikkoqassasoq. Taamaattumik isumaqanngilaq tamatuma kingorna allanngortinneqarsinnaanngitsoq uagut isumaqatiginninniutigigaluarutsigit. Tassa titarnermi ataatsimilluunniit akineqanngillat. Qinersisisi pakatsisinngilissi takkutinnginnassi? Takkunniitsigut aallaqqaammulli takutereerparput suleqataarusunnerput kisianni tusaaneqanngikkutta, piumasagullu tusaaneqanngippata, akuerineqarsinnaanngippata, taava assigiinnarpaa ujaqqamut oqalulluni. Partii Naleraq naalakkersuisunut ima apuussassaqarpoq. Uanga isumaqarpunga Partii Naleqqaminngaanniit Andreas ullumi aalajangissanngikkaa kikkut partiit sunniuteqassanersut inuiaqatigiinni sunniuteqassanngitsulluunniit. Taama pisinnaatitaaffeqanngilaq. Soormi taava takkutsinngilissi sunniuteqarusussagissi? Tassami Andreas ullumi naalakkersortalu aalajangersagissaginngilaatigut sussaqanersugut. 2016-imut aningaasanut inatsisissamut siunnersuut novembarip ulluisa 13-ianni naggataarlugu oqaluuserineqassaaq.